Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, namanya marilah kita sama-sama buka majlis kita dengan membaca Al-Quran. Kita hadiahkan khusus kepada Nabi kita, keluarganya, para sahabatnya, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, dan khusus kepada kedua orang tua kita sama ada yang masih ada maupun yang telah pergi meninggalkan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillah, hormati Al-Fadhil Tuan Imam, Tuan Bilal, pengurusi masjid atau surau, seluruh ahli jawatan kuasa surau, tuan-tuan muslimin sidang jamaah yang dirahmati Allah dan saya hormati. Pertamanya kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala karena kesekian kali kita masih lagi menjadi pilihan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas kemauan dan kehendak kita. Maka Allah bagi taufik dan hidayah sehingga kita dipilih menjadi tetamunya yang dapat melaksanakan sembahyang maghrib secara berjamaah dan sekaligus kita berada di dalam taman-taman surga, atau dengan kata lain at-ta'lim wa ta'lim, ataupun majlis ilmu, ataupun yang selalu saya guna majlis tazkirah. Karena apapun yang saya sampaikan dengan tuan-tuan adalah ilmu yang sudah diketahui, hanya diulang kembali untuk sama-sama kita beramal dan sama-sama kita sampaikan dan sama-sama kita pertahankan dan perjuangkannya supaya umat Islam beramal dengan kemapanan mengikut syariat yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan setiausaha surau, minta saya menyampaikan tentang sebutan maulud atau sebutan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di luar sana banyak ustaz-ustaz,
banyak pandangan dan pendapat. Ada yang kata bid'ah, ada yang kata boleh, ada kata tidak boleh, ada kata siapa yang menyambut masuk neraka, macam-macam. Tetapi bagi pandangan imam-imam yang muktabar, nak bagi sambutan yang macam kita sambut dulu-dulu berarah haram, kata imam-imam besar kata tak haram. Sebab apa? Sebab tak ada nas untuk melarang dan mengharamkannya. Dan bagi mereka yang tidak menyambut, tak wajib, tak berdosa juga, dan tidak ada nas yang menyatakan orang yang tak menyambut kelahiran Nabi boleh masuk neraka. Tak ada nas. Orang yang menyambut dan tak menyambut ada beza, ada. Orang yang diam-diam saja, tak ingat tengok TV, tak ingat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, tak dapat pahala. Tapi mereka yang menyambut untuk nak ingat dan nak sayang dan nak cinta Nabi sambil berselawat, walaupun di sana banyak pendapat dan pandangan kata haram, bid'ah, tapi dia tetap dapat pahala. Sebab dia berharap tuan-tuan tak ada orang yang menarik telanjang. Ada tak orang yang menarik dapat telanjang? Perempuan ada. Yang ada sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi salamu alaika. Itu yang kita dengar. Tak ada apa-apa. Hadis kata siapa yang bersalawat ke atas, kata Nabi, barang siapa yang bersalawat mansal alaiya. Apa hadis itu? Maksud hadis itu adalah barang siapa yang bersalawat ke atas, satu selawat, kata Nabi, Allah berselawat kepadanya, atau Allah bagi rahmat kepadanya 10. Oh, banyak kan? Mananya itu saya tak nak bincang malam ini. Cuma saya nak bawa tuan-tuan bagaimana dan macam mana kita nak ingat Nabi. Sebab Nabi ingat kita. Saya nak bercerita malam ini macam-macam cerita yang ada dalam hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cerita yang pertama, mudah-mudahan dia menimbulkan cinta dan sayang kita ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di samping bila kita ingat Nabi, kita selawat ke atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Cerita yang pertama dengan hadis yang panjang tentang sebutan tadi, itu sahaja mukadimahnya. Saya tak mau panjang-panjang. Nanti orang marah, apa Ustaz ini bawa bid'ah saja. Sikit-sikit sabut Nabi, sikit-sikit mulut, sikit-sikit berjanji, sikit-sikit kan. Tahu tuan-tuan sejarah perarakan dan sambutan Nabi? Siapa yang buat? Ulama, tuan-tuan. Seorang ulama, saya lupa namanya, seorang ulama yang ada di negeri Kelantan, kawan kepada Tuk Kelan, itu kenal. Tuk Kenal ini orang kenal sebab dia seorang wali. Orang Kelantan itu dia saing ataupun sahabatnya pun adalah seorang ulama dan wali juga, keturunan raja. Keturunan raja Kelantan. Raja Kelantan itu
tuan dia punya tutup miliknya adalah ulama. Maka dia yang buat sambutan pertama yang berarab. Berarabnya kita dapat sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dia buat? Kita akan ambil sejarah sedikit. Sebab tuan-tuan dia buat, ulama-ulama ini buat sebab kita Malaysia tanah Melayu ini dijajah begitu lama oleh penjajah, sehingga ada yang tak ingat Nabi dah, yang ingat apa? Yang panglima British lah, sampai terbaca dalam sejarah satu-satu kita ingat. Tapi Nabi tak ingat. Berapa ratus tahun kita dijajah oleh penjajah. Karena ingat Britishnya, Inggrisnya, Belandanya, Portugisnya, Jepunnya, berapa tahun? Bukan sedikit tuan-tuan, sampai hilang agama, akidah saja yang dapat dipertahankan, masih lagi dipertahankan. Alhamdulillah sampai sekarang ini. Cuma sekarang ni abad ke-20 sekarang, abad ke-20. Sahaja yang ada orang Melayu keluar dari Islam. Ini Ustaz ni ada saja orang Melayu. Tuan-tuan banggalah dengan orang Melayu. Melayu Bugis, Melayu Wajah, Melayu yang ada. Kita sudah jodoh satu-satunya bangsa yang semuanya Islam. Arab yang Nabi lahir daripada Arab, tak semua Islam betul. Walaupun Quraisy ada lagi yang pertama Kristian terkolok, tetapi orang Melayu bila dia kenal Islam, semua asal sebab dia Melayu, dia Islam. Melayu itu Islam, Islam itu Melayu. Sampai begitu ya Tuhan. Kita biar apa? Kenapa? Ini tuan-tuan, nak mengingatkan Nabi, maka dimulalah oleh ulama ini supaya ingat Nabi kita. Seorang-orang yang waktu kelahiran Nabi dibuatlah perkataan. Salah tak salah. Sebab itulah yang sesuai di zaman itu dan zaman sekarang. Untuk nak menghilangkan pemikiran penjajah yang sudah ditanam. Sampai sekarang betul tak hilang pemikiran penjajah, masih lagi melekat di pemikiran itu. Kenapa? Sebab ada saja bila belajar agama asal anak dihantar ke tabis tak ada masa depan anakmu. Asal hanya ada orang hantar anak pergi tabis, dia kata tak ada masa depan. Betul Pak? Ini tuan-tuan. Yang mana ada masa depan? Yang ambil jurusan sains, yang ambil estetik, yang ambil engineer, yang ambil doktor. Ini. Itu siapa punya pemikiran? Itulah pemikiran penjajah. Nak tanam di otak orang Islam bahawa bila belajar Islam tak ada masa depan, yang ada masa depan yang ini sahaja. Betul tak tidak tuan-tuan? Gembira Ustaz. Itu mukadimah baik keras juga mukadimah Ustaz. Maka saya tak mau panjang-panjang mukadimah. Maka kita syukur kerana ulama-ulama buat sebutan yang sesuai waktu itu. Sebab zaman itu tuan-tuan, jangan cakaplah tarik menarik ni. Dalam majlis-majlis kerajaan, dalam majlis-majlis resmi, dia mesti ada apa tuan? Arab yang heboh sekarang ni. Yang jenama apa sekarang yang heboh? Jenama apa tuan? Jenama timah. Geram saya tuan. Kita orang Islam kena sensitif.
Tak ada apa-apa Ustaz, timah lah. Tuan-tuan, timah ringkasan. Kalau bisa malah tuan-tuan, kalau orang yang bernama Timah dalam kad pengenalannya Fatimah atau Siti Fatimah, dalam kad pengenalannya orang kampung panggil apa? Dia tak panggil Fatimah. Oh Timah, itu dia panggil. Tiba-tiba ada nama pelahara Timah. Inilah. Nah apa tuan-tuan? Sebenarnya nama itu nak hina orang Islam. Ada tak sensitif tak orang Islam? Maka kita yang ada negatifan, maka saya di mana-mana saya ceramah, kita kalau boleh report polis, minta disiasat kenapa dibagi dia nama Timah. Ustaz dia sudah lulus dalam misi, dia sudah lulus dulu. Dengan apa tuan? Dengan gambar sensitif juga Ustaz, dengan gambar seorang tua yang pakai kopiah dan berjamur. Itu orang putih punya apa gambar Ustaz? Tidak. Pakai kopiah ni orang Islam berjamur ni tuan adalah sunnah Nabi. Walaupun mereka berjamur, kita tinggal yang itu. Kita orang Islam karena sensitif, kita kena buat sesuatu dan kita kena buat bantahan sesuatu. Apa yang perlu dibuat? Ahli jawatan kuasa surau misalnya buat report kan polis, minta siasat. Cukup itu saja. Kenapa siasat? Kami tak mau nama Timah. Kenapa nama orang Islam? Kenapa tidak orang nama lain? Tuan-tuan, minta maaf. Sebab kalau seandainya ini berterusan tak ada bantahan, suatu hari nanti, mana tahu 10 tahun, 20 tahun akan datang, anak-anak Islam yang tak mengaji hukum hakam, bila dia nampak nama dia, orang Melayu dia, oh ini halal bertoibah, gok, sampai sana. Ternyata Bapak Mensan, ini tak mustahil akan berlaku. Kenapa? Sebab saya berdapat 30 tahun yang lalu, tahun 95, tahun 95 di Lebon. Saya kata kalau kita tak jaga agama, tak jaga Islam, tak jaga bangsa kita daripada Islam, suatu hari nanti 10 tahun, 20 tahun akan datang, orang Melayu akan murtad Islam, akan keluar dari Islam, sampai ada orang bertunggu saya. Gembira Ustaz, waktu itu masih muda, jambut masih hitam, suara pun keras. Maka orang pun tak ada pernah orang mengajar Ustaz dia cakap macam ini. Mana mungkin orang Melayu akan keluar dari Islam? Sekarang ada tak orang Melayu keluar Islam? Bukan lagi istihad lagi, memohon orang Melayu murtad, memohon satu persatuan, memohon pendekatan AOS, mohon dideklarkan orang Melayu murtad. Maka kita mohon dan kita minta kerajaan yang ada hari ini khususnya supaya diangkat martabat mahkamah syariah, supaya orang Melayu yang Islam ini dipanggil untuk bertobat. Kalau tak diangkat hukum Islam, maka bila-bila pun orang ini tak boleh dipanggil. Sebab itulah hari ini tuan-tuan ada orang-orang supaya diubah satu undang-undang untuk menahan orang Islam daripada keluar dari Islam dan memilih agama selain dari Islam. Maka kita mohon supaya kerajaan sekarang percaya untuk mewujudkan undang-undang itu. Supaya apa? Supaya orang Islam jangan keluar dari Islam. Siapa keluar, jaga. Ada hukumannya. Sekarang dia keluar, tak ada hukuman. Kenapa? Sebab ada dalam ulama kedua. Cukup 18 tahun ke atas
bebas pilih agama apa yang suka. Itu dalam perlembagaan. Itu biar Ustaz. Ustaz bilang tadi mau cerita. Kita mau cerita, tinggalkan itu dulu. Mukadimah kita nak cerita tentang Nabi, bagaimana kita sayang. Kita tinggal dulu Nabi, bagaimana Nabi sayang kita. Cerita pertama, banyak cerita hari ini. Kalau sampai kan sekejap jatah, lain kali kita sambungkan. Cerita pertama dalam hadis Nabi, bila Nabi menyampaikan ilmu macam, Nabi pun bertanya kepada sahabat, wahai sahabat-sahabat, waktu itu ada Umar, ada Abu Bakar, Umar, Ali, Utsman, sahabat-sahabat besar. Siapakah di kalangan hamba Allah yang mulia? Kata Nabi, ringkas cerita dari Umar. Ada seorang sahabat, ya Rasulullah, yang mulia adalah malaikat. Nabi kata, ya benar, malaikat mulia, sebab mereka beribadah tak pernah berhenti, dekat dengan Allah. Memang mereka mulia, tetapi itu bukan itu yang maksudnya. Dia semua sahabat. Kemudian bersuara seorang sahabat, yang mulia ya Rasulullah adalah para nabi dan rasul. Nabi kata, ya. Nabi senyum. Memanglah mereka mulia sebab mereka menjadi utusan Allah dan kekasih Allah. Memang mereka mulia, tetapi itu bukan itu yang maksudnya. Sahabat pun bingung dan terpasut. Seorang, ya Rasulullah yang mulia, kami kah yang Nabi maksudkan kami yang mulia? Nabi tengok satu persatu sahabat. Pertama dia tengok Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, satu persatu melinang air matanya. Wahai sahabat, kamu memang mulia, sebab kamu adalah pendukung perjuangan aku. Orang hina aku, kamu yang mendukung. Berjuang bersama, susah ataupun senang. Apa tidak mulianya kamu bersama dengan Nabi? Kamu dapat dengan Nabi, wahai sahabat. Kamu boleh peluk aku, boleh tengok wajah aku, boleh tengok senyum aku, boleh tengok bagaimana aku berjalan. Apa tidaknya kamu boleh tidak mulia, wahai sahabat? Kamu yang mulia, tapi lihat, bukan itu yang aku maksud. Ada lagi yang memaksudkan yang lain. Maka para sahabat kata, kalau gitu kami tak tahu ya. Nabi kata, wahai sahabat, mereka yang kumaksudkan mulia adalah umatku, tetapi umat akhir zaman, yang mereka itu tak pernah jumpa dengan aku, tak pernah nampak wajah aku, tak pernah peluk dan pegang aku, tak pernah dengar suara aku, tetapi mereka mendukung perjuangan aku, beramal dan mempertahankan perintah Allah, beramal, beriman dan beriman dengan aku. Maka Nabi tunduk dan menangis, sehingga sahabat-sahabat semua menangis. Sahabat-sahabat besar semua menangis. Sayang tak Nabi dengan kita. Mudah-mudahan kita yang menjadi umat yang dimaksudkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang tak pernah jumpa dengan Nabi, tak pernah nampak Nabi, tak pernah dengar Nabi, yang kita tengok hadis Nabi, dan kita sanggup buat apa yang disuruh oleh Nabi, beriman, sembahyang 5 waktu kita laksanakan. Hadis Nabi sanggup pakai serban. Ada yang beli serban sampai 6 meter. Kenapa? Sebab nak beramal sunnah Nabi.
Tapi cukupkah dengan serban itu saja? Banyak lagi ajaran-ajaran Nabi. Maka Nabi sayang dengan kita. Maka bagaimana kita nak sayang Nabi Musa? Sekurang-kurangnya kita kena ingat dengan Nabi, berselawat kata. Orang yang sembahyang insya Allah dia akan selawat kepada Nabi. Dan kalau kita rajin selawat, sebab Nabi jamin orang yang berdosa, orang yang tak berdosa, orang yang sembahyang, orang yang tak sembahyang tetap akan dibagi pahala. Orang yang berselawat kepada Nabi. Dan Nabi jamin sekali selawat 10. Kalau 10 kali selawat berapa? 100 kali selawat. Sampai dalam hadis yang panjang Nabi kata, barang siapa yang berselawat 1 hari 1000 kali, maka di akhirat nanti kata Nabi dia akan masuk surga bersentuh bahu aku dengannya. Dengan kata lain apa tuan-tuan? Jaminan masuk surga. Kalau bersentuh bahu masuk dalam pintu surga bersama dengan Nabi, itu jaminan Nabi. Kepada siapa? Kepada mereka yang berselawat sampai 1000 kali saja. Kenapa macam Ustaz? Ada 10, ada 3 kali, ada 11 kali, ada 100 kali. Ini rahasia yang hanya Nabi yang tahu. Macam kunci itu lah tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kunci pintu tu, ada tak gigi kunci? Dah. Bila masuk boleh masuk, tapi tak boleh buka. Kenapa? Sebab ada gigi kurang, giginya kecil sedikit kurang, tapi tak boleh buka pintu. Begitulah dalam zikir-zikir, khususnya selawat dan zikir-zikir yang telah ditetapkan oleh Nabi. 33 bacalah 33, 11 kali bacalah 11 kali, 10 kali bacalah 10 kali. Semuanya itu ada yang cerita. Itu cerita pertama. Kemudian cerita yang kedua, ringkas-ringkas dan tuan, supaya timbul kita bagaimana kita nak sayang Nabi. Cerita Abu Bakar. Bila Nabi wafat, Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar As-Siddiq, pergi rumah anaknya Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah ini siapa tuan? Anak Abu Bakar, istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, istri yang paling muda. Maka satu ketika Abu Bakar pergi jumpa anaknya Aisyah di rumah Rasulullah. Wahai Aisyah, apalagi sunnah Nabi yang aku tak buat. Oh, ini sahabat tuan-tuan. Kita peduli apa? Itu Ustaz mengajar pakai serban pun tak betul Ustaz. Pakai kopiah bukan sunnah, pakai itu bukan sunnah, pakai sejadah bukan sunnah, zikir lepas salat bukan sunnah, bid'ah. Ada saja. Tapi Abu Bakar telah jumpa dengan anaknya, wahai Aisyah, apalagi sunnah Nabi yang aku tak buat. Kata anaknya, wahai ayah, semua sunnah Nabi sudah buat. Apa yang Nabi buat sudah buat. Besoknya datang lagi tanya, apalagi sunnah. Besok datang lagi. Banyak kali datang, ringkasnya banyak kali datang. Dia tanya apa lagi. Terakhir dia datang, apa dia? Aisyah kata, wahai ayah, ada satu lagi yang sunnah Nabi yang ayah belum buat. Apa itu?
Abu Bakar apa itu wahai Aisyah? Dia kata sewaktu Nabi masih ada di ujung kota di Madinah, seorang Yahudi buta. Pagi-pagi orang Yahudi itu kata Aisyah, dia mencaci Nabi, dia memaki Nabi, dia hantam macam-macam tuduhan dan makian. Tapi Nabi ambil makanan, dia pergi sana, dia suap, dia kasih makan, dia suap. Tapi dia tak tahu siapa yang suap. Tapi bila Nabi wafat, Yahudi itu cari makanan. Abu Bakar pergi bawa makanan yang macam Nabi bawa. Maka dia sampai di tempat Yahudi, dia cerita atas wahai pakcik, bahasa kita, apa kabar kita? Kabar baik. Masuk ya, sebelum dia tanya, dia maki Nabi lagi. Geram Abu Bakar ingat, ini sudah buta pilih kau. Kalau kita dengan kau buta pilih kau, mampus kau dia orang ini. Baik dulu habis cerita, masuk waktu kita pasti habis cerita ringkas. Masuk siapa? Saya yang datang nih, yang selalu mesti makan kamu. Dia mengaku. Abu Bakar kata saya nih yang selalu mesti makan, dia bersuap. Suap. Orang Yahudi ini punya. Pas itu dia buang. Dapat Abu Bakar. Kenapa ni? Kenapa pakcik? Dia kata kamu bohong. Kenapa? Yang bagi makanan dengan aku ini bukan pemuda yang itu kumi. Dia kata Abu Bakar, saya lah itu yang kasih makan kau hari-hari itu, saya lah. Kata dia orang politik, saya tak nampak, tapi bukan pemuda yang bagi makan. Kenapa? Dia kata kalau yang itu dia bagi makan, dia kasih hancur ini makanan, dia taruh air, baru dia suap saya. Kenapa macam itu? Sebab saya tidak gigi. Tapi kamu menjual terkus betul. Sah bukan? Akhirnya kata Abu Bakar, bukan. Pemuda yang bagi makanan dengan kamu itu sudah tiada, sudah ya Tuhan, ya pakcik. Kenapa dia sudah meninggal? Siapa itu? Orang itu sudah meninggal. Abu Bakar tak menyebut nama Nabi. Di dasar juga siapa tu kata orang ini. Akhirnya kata Abu Bakar, itulah Muhammad Rasulullah. Dia menangis dapat Yahudi